Bhota Mzonsundu ngojola lo umphankomo uqengeba inkomo sibomvu ithole lo mthwakazi uwathi negama ke libelinqina ukuba ndingumntana womthombo ndingumajola yanda. Amasiko nezithethe saba ngabelungu kusenina Mzonsundu. Yizani sinqweme zekuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko mzikaPhandlo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo ucondobe uxelomedem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na iimini ezimnandi zemidudo sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Khumbula. Ndiyabhotisa xa kunjalo. Apha ke ecaleni kwam ndihamba noChezama ndibe ndihamba noBhayi. Bayawuzichaza ke ngokwabo ukuba ngobani kakuhle kakuhle. Ndinikela kuni madoda kuthi. Hayi ke sendiqalela ke le nto nam ke uBhayi lona ukhetha umsuthu ndingulusanda mna ngegama. Ndingununwana. Ndihlala apha ePhakamisa. Ke kumasicwele lo ngumcede lo uChezama Bhorhuni uncencaza imbombo zinombongo udla inyama ekrwada ndingumhlala apha ePhakamisa. Umcede uyayilibala nokuba sisuka kunye ngokwenkaba ngoba inkaba yakhe isephaa mhlaba waseCumakala eMgwani. Qala yena bekudana phaa kum ngokuba mna ndiseMishini yena abe phaa koFor aphinda bekothu. Hey, mninzi umcede phaa. Kodwa sikola madoda kuthi no man, eyona nto endiyifunayo ukuba sikhe sixinanise kuyo kulapha abantu banento yokuba babhidanise. Ndifuna ndiyithethe ngesiXhosa kakuhle. Babhidanise uqiniso lwendlu nonyango naxa kunyangwayo indlu. Xa ndiyicacisayo ngolu hlobo ndizawuthi uqinisa kuxa uyocela kuthiwa ngosobona babona into ezingabonwayo, babona imimoya. Ezi mfazwe sezilwayo ngemimoya. So sicele kubo ukuba kaniqiniseni madoda ngokuba asiziboni thina ezi mfazwe ziliwayo, nina abazibonayo. Unyango lendlu ndiye kulo ke ngoku ngohlobo lwam nendiyazi ngalo. Andiyazi uba nizayicacisa njani. Xa kunyangwa indlu ke kuyiwe nakwezaa zinto kuthiwe ukuba imfukamo. Nesikhona esinye isiqendu besinayo imfukamo. Kucaciswa ngemfukamo. Imfukamo kuxa ube ubona uba sikhona into ezingazange zenziwa apha and ezinogulisa olu sapho. Masikhawulezeni sishwankathele kwangoku senze le mfukamo. Bakhona ke imfukamo le yokuba sibe sebuhlanti. Bekhona nale lapha ecaleni kobuhlanti. Bakhona ke nezi zamagqirha ukuba uyawufukamela fuphi nomlambo. Andiyi kwezo, ndiya kwezi zekhaya. So mna ngoyazi kwam ndiyazi ukuba okay zinto ezohlukaneyo ezi le yoqiniso lwekhaya nale yonyango uba kunyangwe ekhaya.
ndawunikela kuni uba nizama ucacisa nani andiyazi ukuba niyawucacisa nimiphi ngiyahla ngolo hlobo Jolo ndibuza man ndithetha at the same time ba apha ekuqinisweni ke ngoku komnyango siqinisa mos imimoya engaphandle like xa silento xa beyikumsha ke unforeseen forces evil spirits mosezo so siyaziqinisa kuzo uba zingasifumani thi yabo so lanto ke ngoku I think iyakwazi noqala nangaphandle yadini ifu andiphazani wena tasayiphi injalo uba uyayikhumbula laa nto kwantlekisi ngokubusoluka anditsho ibhoma lakho beliqiniswa ngaphandle liqiniswe nangaphakathi nasendlini ke kwenziwa ngolaa hlobo loqiniso kubekho nezikhonkwane ezibethelelwayo zalaa nto yemimoya emidaka uba ingangeni apha eyadini yabo zizinto ezinikhuselayo kongokuziya naw ke ngoku ndize ke ngoku umbuzo wesibini ke ngoku wena Chiza bonke aba siyabona ba benza ngohlobo olufanayo na ngendlela uqinisa ke ngoku kheche abafani wena kheche lento kheche xa uzaya kwizinto ezizokumila kunjeyana awuzophela pha kumgcina uyaqonda okanye uzawuza kumntu okwaziyo uyaqonda uba uza kurobha laa mntu okwaziyo funeke uye kum uyakwazi uhamba izigaba zibe zithathu uye kumgcina uye kumthile uye kumfele uyabona ke ngoku apho uzayiva khona kakuhle ke ngoba bathetha into enye ke ngoku aba bantu uyayazi ke ngokuba uzawukwazi uba mawuyenze le nto ngolu hlobo ungaviki uyodicayida ngomntu oyi-one kanti lo mntu uyakulahlekisa then ke ngoku ndize kulena ke ngoku Chizama ke ngoku indaba ke ngoku le ke ngoku yemfukama nekepha nindikorekisho ukuba ndirongo ne qhuba khetha I think mna lena into eyokwenza nesiko lakho kwenu ungasokoliswa ndibe mhlawumbi mna ndingukhetshe obhayi pha mhlawumbi bafuna into zabo ba zange simenzele umakhulu izinto ezifanele yena ngendlela eright save sikasenza ola hlobo ndithi ba osiyazi nosiyabona babenza ngendlela efanayo na kamani wandixela kakuhle wena Chiza kufuneka umamele kakuhle ke ngoku baba bathetha into enye then ke ungayabane way forward uqhubeke kuyenzeka naw ke ngoku awumenzelanga umakhulu ngohlobo olufanelekileyo uthi man makhe siqale pha usiyazi athi masenze ngohlobo pha umakhulu iyenzeka mkhulu natso iyenzeka mkhulu sibe thina besikhabele ezimpondweni uba sizokwenzela mhlawumbi mina iyenzeka mkhulu because babumvile uChizama uto uChizama ukuba yonke lento kwafuneka uyokroba pha kosiyazi dibanise yonke lento bayithethileyo azayithethe loo nto leyo but hayi man uyamazi umamni besithi hayi man ngumakhulu lo uthi uyakhalaza apha ukuba kutheni senifuna inkomo ethile nifuna ukwenzela ubani bani inkomo ningazange namtyisa inkobe mhlawumbi yabo fumaniseke ngokuba laa nkomo leya ingathi ngeyihlehliswa leya kuqalwe ngomakhulu lo ngokuba into igqutyeke pha emva so iqalwe ke ngomakhulu ngohlobo eyenzeka ngalo but ke nale ubuyifunayo uyenza
afuneka uqale wagqitha kuleya ngohlobo endicingela ngalo ugqithe kuleya then ke ngoku wandule ngokwenza le ubuzawuyenza xa zindleko ke ngoku ezo kuba asisaphili kula maxesha amandulo ukuba sasinemfuyo ukuba sikwazi uba sivese sithathe phaa ebuhlanti nantso ingxaki kuyathengwa ngokoko nantso ingxaki esikuyo and ke ngoku yazi enye into abantu abayinantsikayo bayiphazamayo kulaa nto akuyiwa ngoba umdala phayana kuyiwa ngento yoba ngubani oweqala xa uza kwenzelwa izinto zakho ungafuni uqabada ukuba lona umncinci usweleke kuqala uthi hayi sawuqala ngalowo umdala kufuneka uhambe ngala migaqo ngokulandelelana kwabo ungayi kuba umdala hayi umncinci kufuneka siqale ngomdala sigqibele ngomncinci uhanjwa ngokwali hlobo wahambe ngalo nabo apha emhlabeni ibhida nyhani ke laa nto Chizama uvese sikuqale ngomdala abe yena ebengowugqibela ulala kaloku sizawukhalazisa isinyanya phi emntaneni kodwa wona bhayi uphinde uyicinge kaloku ngolu hlobo uba seyisisinyanya lo besweleke kuqala sekudala emva kwelaa cala egade apha so ke ngoku lo usandokuwa yena akanovese ke kuqanjwe lo wasekudala emdala enjalo and lowa umsweleke kuqala namkhapha nambuyisa yabona seyisisinyanya lo anika menzeli nix lo ngona nezawuqala phansi yebo hey ngathi niyena gabathe laa nto uba uthi ufuna ukwenza umsebenzi kodwa ukayivulele indlu funeka uqale kaloku uvulele indlu wazise izinyanya zakokwenu uba loo mathile ndilapha ngoku uyaqonda uzokwazi ke ngoku ulandelela imisebenzi elandelayo ke Chizama ke ngoku makhe ndibuze omnye umbuzo ke uyakwazi uyivula indlu ube ungabenzelanga apha baleleyo ke ewe uyakwazi funeka uqale uvula indlu uze ukwazi ukwenza imisebenzi uzophalaza igazi awukwazi uliphalaza igazi ungekawuvuli umzi bhayi siye kule nto ngoku andiyazi ngathi sesiphuma kancinci kule ncoko but masikhawuleze siqoshelise le uyithethayo ke uko uvula kwendlu bekho nozazisa zinto ezohlukeneyo ezimbini ezo so ndiyakwazi ukuba ndizazise apha ogqiba ndibethe isichenene phambi koba ndiyivule indlu uyakwazi but then eso sichenene sam akufunekanga kuwe igazi kuba ndingekawuvuli lo mzi amapho nje okay hayi sihamba kuhle sihamba kunye soyithu so ndiye kule ke ngokuba asingenanga kakuhle kule lemfukamo because imfukamo sithe xa sicacisayo ukuba ukuphilisa ikhaya ngokuyicacisa kwethu yona le yo bese uqinisa ikhaya niyazikhusela kwiintshaba zenu eziza ngokulwa ngemimoya emdaka ucele lo siyabona uba qinisa noko nikhabe nenikhuselo kwangoku le yemfukamo yile yona ukuba izawundisa nasexhantini ukuba ndiyothetha ukuba hayi manjolo omkhulu kukho lo mcimbi kwafuneka sikhe siwupushe so le yemfukamo yona ngokukhumbula kwam yayiba khona nento seyile nto ngokuba ngokumane ndingena nzulu kwezinto zesintu ndiye ndothuka nokuba hayi man ento simane sizitya ebuhlanti zabelungu ayonto bekumele uba siyayitya ebuhlanti bekumele uba sisela amasi phaa ebuhlanti ngokwakwanto so ke ngoku le yemfukamo asiyiphazami xa sisiya ebuhlanti siphinde sibe sibetha into ezimhlophe nezibomvu kodwa sizayothetha nayo sayocela unyango ngabantu bakuthi ewe yona apho
iyaphazameka laa nto kaloku into yemfukamo yinto ezilelwayo. Xa uya kwimfukamo unezinto ongazityiyo, iinyama neentoni neento ezidibene namafutha awuzisebenzisi xa uya kwinto edibene nemfukamo. Funeka uzizilele ezaa nto ungazityi, uyawuzisebenzisa emveni kwelaa xesha ube ugqibe laa process yakho yokufukama. Uzawukwazi kodwa ke ngokudibana nosiyabazi yonke athi Fonteni yabanda ingathi ngokuba nayo into ezayithi chatha kancinci ukwazi ulala. So abasimoshi kwabona ke ngoxa besenza njalo. Yakhe yena njengegqirha lakho elayeza uba yena angalisebenzisa, nothi mna ufuna unyango ndizofukama mna ndilisebenzise, yena angalisebenzisa yena. Kaloku nguye lona wena chizama ozawuthi kumba ingathi ngosithi chatha kwakule nto kuyabanda apha, uzawulala phantsi and nawe ube ulijonge elibhomo uqonda yho and ube ucinga uba yho nkosi yam heyi ndandigodola kwantlolo yho. Uyakunantsikisa phaya, unokuthintitha phayana into yokuba uyakulahlekisa ngeliphandle kuba kaloku ngoku uyofukama phaa uzilile phaa ufuna kulunga izinto zakho. Eli yeza lelakhe eli, ubuyenza le nto uyazi uba uzawugodola. Uyayazi uba xa ufukama funeka uphaa ebhomeni lakho okanye ube phaa phandle emlanjeni, uyazi uba uzawugodola uba ulungiselela impilo yakho. Amakho uphunywe kumfukamo izawuba kuthiwa yintoni indumbe le uba igqirha libe lihamba lichaza uba bani nento ethile ntontontontontontonton izawuphinda ihambe kwaphaa le nto yabelungu. Nantsi eyona nto endimangayo ngokuba ingathi ukuba ezi nto zabelungu ngosuke ndithe because mna bendicinga uba hayi zihamba nazo because ndithe ndoyiva le nto uba kwalo mqombothi simane sima ngawo ayonto yakuthi, yinto eze nomlungu thina sazama ukulungisa phaa naphaa ukuba kuphume into ezawusihlekisa xa siyiselayo. Ngoku ke ngoku xa ke ngoku abasiyazi bethu bezawukwazi ukuba basidibanise nento edibene nomlungu ngelo xesha lo mntu uthwase ngesiXhosa. Abasimoshi ke ngoku apha. Ewe yona seyintlonti laa nto, seyizinto zezixesha. Uba uyayikhumbula le nto kantleki kwantlandlolo into ibisetyenziswa ibingamarhewu phayana namasi, uba ezinye izinto ezi bebengekabikho abamabili banda bafika izolo kusetyenziswa la marhewu namasi. Ezi zinto zifika nabelungu izolo. Make satshintsha phi ke ngoku? Ndibuza nje lo mbuzo. Okhokho aba ke ngoku bebesela amarhewu ke ngoku yajika into ke ngoku yazibhotile ezimhlophe nezibomvu. Abaxabani napha phaa kula mizwe kwela lizwe lemimoya. Wena bhayi asoyazi kodwa andinawuthi bhayi bayaxabana. Uyakwazi ulala uphuphe esithi uyagodola, uyayiqonda. Ke ngoku xa ezawuthetha ngogodola uzamshushubeza ngantoni? Aphinde athi unqaniwe. Ebona uba laa mntu xa esithi uyagodola uzawufuna le nkomo khangayishiyi, uzawufuna ubutywala. Uyayiqonda, khangayishiyi kufuneka kube khona eli cuba. Uyayibo? Khangazishiye ezi zinto. Ngoku kufuneka umenzile uba akusafuyanga ngoku seyiyintengo. Kodwa lo mntu uyazifuna into khangazishiyele ezi zinto. Uyayibona? Ibuyele kulaa nto ke ngoku uJobe bethetha ngayo uba usiyazi akuthi chatha. Ewe kaloku uza kuthi chatha uba nabo bayayifuna. Kuzawuthiwa nazi le igalelo abaphantsi le thoti ihambe yogalelwa apha phantsi. Bebemke apha bengayityi laa nto. Yatshintsha nini njani? So lilonke isisombululo saleyo ukuba ento ngokuba zifunekayo ento zizikrakra zabelungu kakuhle bekumele uba zenziwe.
kahle siyavumelana kule. So kwakwimfukamo bekumele uba azingeni nongena entweni. Ke ngoku kwakwimfukamo icacile mos kwakwimfukamo awuyityi into enamafutha. I-dairy products bakhona. Kaloku abakhona. Oh, okay. Bakhona. So awuyityi into enamafutha, awudibani nento ekrakra. Ezanto za nyembe zika Victoria. Okay. Nomabile bantu. Yeah. Okay. Apha ke ngoku ba uyakhumbula mos ndithe kuwe ukuba sincokole ngento ezintathu apha. Yeah. Sincokole ngoqiniso lwendlu. Good. Sancokola Mfukamo. Okay. Sangena nakuvulo lwendlu. So, ngohlobo esithethe ngalo. Kwalapha kuvulo lwendlu. Bekumele uba kuyigazi qha emva kokutyiwa amasi nerhiwu. Ngokwakwantu. Siyayimosha nathi ngosike sifake into ezikrakrayo nomabile bantu. Xa sesiyithethayo kakuhle ngoku. Nangona ixesha selihambile uba sabona uba okay seqhutywa ngolhlobo. Kodwa imoshakele apha imoshakele khona. Yona imoshakele uba umsebenzi bekungazi busenza just umqombothi. Kungabikho beer, kungabikho wine, kungabikho brand. Kube ngumqombothi qha ugqibile umsebenzi. Ngoku ke kwangena into zesilungu ke ngoku zamane edisho phazathiywa ngothiwi uba hayi into ethile. Ba uyayiqaphela nangoku noba kwenzeka ombu umsebenzi. Boluse kulonyaka. Okay. Ezabhotile ukuthi hayi zinga uphinde xa usoluka kulonyaka sephinde zakhula uyabona ngokuba iminyaka ihamba kuyacreatewa ngocreate akusenziwa ngolahlobo la inhlekisi kwakusenziwa ngalo. Hayi yavakala. Iyavakala bantu bakuthi bekuvula indlela khona umuntu ozawufika akhancokole kakuhle nzulu ngale ncoko lesincokola ngayo. Ndiyabulela kuChizama, ndiyabulela kuBhayi. Amakutsho. Ndiyayivala ke ngolhlobo nzawuthi ukuba uQamatha azasigcine athumele izidalwa zemimoya zincokole nathi ethongweni ezilo zesikhosela amakho emzonsondo. Phina imini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu. Khumbula mzonsondo eli ixesha lelethu.